Swkal chongoi Bwtharjaknai bri Khoroksa Mangkwthwi Mangkhorni Karijakkha o patimungo Khorokbani Mungwi mamla Khlaijakkha patimung sidai thani bising Phobjak o bicharon amchayo tabune kahai lekha pora kwrung nujak sijak joraobo Swkal chongoi Bwtharjaknai haja belekino sumu kotor lekha kwrung nujak sijak hodao obo belekino lasijangnai mukhang sojangnai patimung hane hai obo haino Tiprajwkni hodao mangtili kasai phajawka Swkalni jorarogo agini jorarogo se Swkal Silwi Tiprajwkni hodarogo bororo bwtharlaimani phiaba tabuk a ksam jorani tomungchamungno tabuk haine hai ktal jorao nujak sijak jorao sibjawi tongkha sidai thani bising Phobjak obicharam achayo obo haino patimung patikha patimayo sawo sawi manka obicharon amchayo tongnai magrai debrumani bihik nondirani debrumano Swkal chongoi Butogoi Bwthari khibika amchani borongno yagulo missionary rate kerong rakhagino Mangkwthwi Phobjaka o patimani no saksak thrimani hnei thukumani bagai chaitokjakha patimung patimanati noknukhni borni bkhakti mungsa khrang pisamani nukjakliya noknukhni borni bskangno obahai patimung patikha o patimungno tei tumung pulisin thane thangka hangke nukhung chukti jotono Bwthari khibnani damok jamani bai noknukhni borobo mungsa sarliya siring angi mathangka patimung o October talni thangnai nuchidok salmariwo tinai nondorani debrumani bahanajak sunai boragi parao tongnai tokhiti debruma gosiunai maliya bibi obahai ke saksak thiana hnei bini o kha mithuk mangbaino bo mandai thanawo koksilcha mungrakha tei mandai thanawo koksilcha mungmani yaglo sidai thana bai krungmungni bisingtei tini thoi thangjak nondorani debrumani Mangkwthwi Mangkhorni Karijakkha tei postmortem bagi horjaka opati mungbai krungjak khani Khorokbani Mungwi mamla Khlaijakkha nisaka salthang thana hangkor Police Super Namik Pathak Nujak Sijak Lekha Krung Sikrung Hodao Obahai Khlai Ksam Jorani Atomo Tasha Tongpheno Tiprajwkni Luko Hodao Bele Sumu Kotor Amchaye kebo Khoroksa phono kasnai kri kheda Amchaye kebo Khoroksa phono Nujak Sijak Borok kri kheda Lekha Krung kri kheda Netaro kri kheda Police Sebok khane kri kheda kebo kasnai Khoroksa phono kri kheda Obahai Khlai Mukhang Sokjanai Lasumung Tongmung Bai Khlai Koyane Kok Swkal chongoi Bwtharjaknai bo kebo kasnai kri kheda jodona silai sumung kotor ongkha Christian missionary rok mungsa saya korei obahai ke Khoroksa Bwtharjakmani patimungo Mangkwthwi Phobano teibo sumung kotor asaja उन्होंने बताया कि उनकी सिस्टर का नाम है नसरानी जबरमा तो उनको असॉल्ट करके कुछ लोगों ने जो है असॉल्ट करके शी वॉज बेरिड ऑल्सो आफ्टर द असॉल्ट तो उसमें 4-5 लोगों का नाम है सस्पेक्टेड लोग हैं जिन्होंने इनका असॉल्ट किया और जिसके कारण की मौत हो गई अभी जो एग्जीक्यूशन का प्रोसेस है वो चल रहा है इन प्रेजेंस ऑफ एग्जीक्यूटिव मैजिस्ट्रेट और जैसे लॉफुली जो प्रोसेस है उसे फॉलो करते हुए एंड कुछ लोगों का नाम हमारे पास आया एंड जिन लोगों का नाम आया वो बोल सकते थे वो अभी सब लोकली इसी गांव के हैं अभी गांव में कोई भी नहीं है सब लोग अब सॉल्व कर रहे हैं सर इस एरिया कौन सा पीएस के ये एक्चुअली सिधाई पीएस में है दोनों की बॉर्डरिंग एरियाज में है सिधाई की भी टीम आ गई है बस पहुँची है एक्चुअली सर जितना इनपुट आपके पास आया किस लिए इंसिडेंट है हुआ है ये एक्चुअली जो इंफॉर्मेशन है ये विचक्राफ्ट को लेके मतलब ऐसा लोगों का एलिगेशन था चीज़ इन्वॉल्व विचक्राफ्ट ऐसे करके लोगों ने असॉल्ट कर लोकल जो गाँव वाले कब हुआ है ये घटना जो है 26 की रात nên nó hơi thấy thằng cả nó phải đi cái tao nói là hơi thứ nhất là ở bắc tây thằng cả tao nói là hơi tao thấy cha mà thằng cả để phải đó tao bị phải tao nó có bắt thằng con nó bây giờ nó mà nó phải cái gì tao bị bắt ra tao bị bắt ra mà cái phải cái nó nó sáng đi sao gang pakai itu kotor itu paman jangan kata. Baru bangun jatuh kau pasti saya, ani buat. Orang tisu kotor ke sari? Oh iya sorry. Jatuh kau pasti saya, ano. Sab sauna, nono. Kami borok dah. Okay. Besarnya sahar. Besar. Ekজন borok babu. Kaset lagi mas macam. Tamu ठीक है ना, हम ब्रेक है. Kalau sekali keren, nanti keren ini bisa kaya punya, bisa kaya. Semacam aku sih kapal, kalau kata sana aku sih kapal, tahu sih bro, mesti betul lagi. सब थानस के और कमिन बर रो बताइए बात करा दे चलो
Akhirnya kun rok mana sekolah ini parahun kau sesengjak tong. Sengjak ya. Satu ya kau punya. Sini bangsa sekali. Bangsa bawa hai. Asu bahasa kalau begini aja itu. Bahasa sekarang ini berkuman pakai antiman. Tumun mungkai. Hah? Tumun mung. Mungkin kau ni tangguh tinggi tangguh lain. Ani mana apa? Tumun mana? Ani apa? Swrangchati mari kicing khapani khachuk sung chengi tongo ter ni mol norok chot no koinai o ter ni molo khasrangi tongnani bagai o molo khapang srangi kharumam chawo tei kurungdi hukumu pandawo kurungnani bagai norok chot no koinai khorang musical band bai kurungdi taklai ning o bisiwo belai khnatok resap mung tei musamung bai Phobjak norok chot no hambai Kokra nini khenai kokra nini khenai khenai koirom chosma thu tere khenai koirom chosma thu tere yalti mechang suka nai thok suka hambai jotono no kulumka taklai o bisiwo ama osamotai hai ka lokhi puja hai ka kali puja wo ebo jodi singno program nang tong hakai senior khorang musical band by krindi jotono na hambai kulumka. Hello everyone, ang onami Karijakkha. Mno chumbai kronglai suke biskang ni Durga Puja, Kali Puja, Trepo Tringo, khorang musical band rong kronglai mayo khaksang ha. Oh no hamjang mani bekereng bising reke we rangsang ni takuk tei buhuk song taklai osamotai hojagiri tai dipaboli wo seng salbrum no nong nukhung ni tei samung pailaya waisu tongthona bonango norok waisu srapsani bagai tongthona musung khangke khorang musical band bai gadaldi hingke norok bai seng malai mannai belai kana hambai Kolomka baskango kathar osari matai phaitongo amane bagai norok sini orkestra rok naijani musungka hangklai sini arok katal rasamlai kurung mosanai kurung tamlai kurung phaitongo sini Swrangchati osani matai haina tei sini cultural sini music khorang musical band kaham katal naija musungka kai norok festival tiring osani matai nini Swrangchati ni Lokhi Puja joto jagon norok nai manai kaham samle kereng phaidi joto no makurung sakurung nai okra chakra chere khanai joto no nai manai phaidi tang sanarok no rasam ursabe khara besenai nang khana nono le belai nang sokha nono mane khapang serangkha hey nang khana nono le belai nang sokha nono mane khapang serangkha mokoli nai thok bakhani tong thok nang mai malai ke asus tong thok kisi kono phaidi galawo sakur hoi thang phano bakhale hoya khanai phuri thang phano hamjang ma paya khanai phuri thang phano hamjang ma paya Swrangchati Lokhi haino nungma bo paya khorang Hi, hello. Jeng khorang musical band jeng phainai buskangni terogo noroni bagi jeng reading laijak hanthon laijak khaklayo norok bai dakno malaya nei jini screeno norok nugui manana number ro arogo pokru bai gerngni jeng bai malanya ni bagi sai thangnai bisini haino jeng daklaibo noroni bagi kaham sapnai ro no tim phaijak Masanani tongthoknani norok baksa kedalnani norok baksa halok manjunani bagi jeng taklaibo hamthon laijak hambai Hello bayrok bahai dong bai ang non takhuk manik debrma jodon ani khulnya faro tabuk to special Diwali festival buskango phaitonga abagi norok jotona happy Diwali advance ya faro gabayrok norok ano yarung musical band am nugui tongo teng aro rchabu tongo te taklai bo rchapnai abono karibo ang taklai tekase band wang rchapnai abongkha khorang musical band taklai Diwali bo norno tongthona bagai norai baksa tongthona bagai phaitongo nongni amchai kamirogo hengkai bayrok asuna ang sana thango taklai Diwali special ang yarung te khorang or duita band baina ang taklai rchapnai